Allaye zedún manúicoré jahannamottún mukto de, Allaye bóle ar hono e 360 dinor mazé, hono dinor mazé endilla jahannamottún Allaye banda ólore mukto no de. Sobsaite beci jahannamottún mukto de de, jahannamottún hálasiyot de de e Arafar din, subhanallah. 9 tarikor fozilotor hotá boyan gorédde kitabor modde. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze dinor modde tinnán boro boro niyamotor gucóna, din Islam, Islam dórmo ziyán asé, yíanoré kamel banai dilam, forifurno banai dilam. صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها والسنة التي بعدها. Ó musolmanor maiyafua morotfua, 1 tarikor ruza rakí no faro, 2 tarikor ruza rakíbar mouka no mile, 3 tarikor zodi ruza rakíbar suzuk no ó, 4 tarikor zodi ruza rakíbar, nofol ruza rakíbar suzuk no ó, 5 tarikor zodi nofol ruza rakíbar suzuk no ó, 6 tarikor dino zodi nofol ruza rakíbar suzuk no ó, 7 tarikor dino zodi nofol ruza rakí no faro, 8 tarikor dino zodi nofol ruza rakí no faro, eke eke anctóman din hótom ói giyói. Arafar din yián ruza rakónnan foros no óileyo, wajib no óileyo, musolman zun asé, inottún din yiánor mazé ruza ziba asé ibare bad no don sa. Ar añí donolla e ruza iba mere muhtaram dustó buzurgo sunnot korar de. E ruza iba añí done zodi Arafar din eto boro din yián zanonor foreyó, eto dinor ruza sári dilam, ma Arafar dinor ruza yián zodi sári diyóre zodi one Idor moidanot zon de óile onottún mone hoó ga fatala no laibo. Kiyá? Idún fozilotor hotá. Allaye Kuranor mazé morjoda, Allaye kosom háiyore din inor morjoda buzaiye, Rosule sóhi hádisor modde bornona diyore din inor kimot buzaiye, kodor buzaiye. Hazrot Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar hádis onuzai, Allaye duniyar modde sobsaite beci manúic ókkolore jahannamor onottú hálasiyot gore. Iín idún fozilotor hotá buzai. Allah Kuranor modde duniyar modde tinnán boro boro niyamotor gucóna diye, Islam dormor kamiliyot, erfore zaiyore Allar niyamotor tamamiyot, erfore Islam dormo ziyán asé musolman ókkololla basakrito dormo, Allah fosondo goijje, Allah dormo yiánore mononiti goijje, eto boro boro niyamotor gucóna donor foreyó e ruzattú zodi añára mahrum ói zar goi de óile, zodiyo ruza foros no, zodiyo ruza wajib no, mere muhtaram dustó buzurgo, ettin aró boro din, ettin aró boro thaim, añára ar hoódde faiyum de, añáttu óile buzí de, iín zodi añí no rakí zar goi de óile, iínor belu mari zar goi de óile, tóile añí mone gorí de, añár hayator limit añí zani, añár hoódde foijjonto añí hoit fari, éle buza no za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, ó musolmanor maa boináin ól, Allar nobi hádisor modde formar, صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها والسنة التي بعدها. E Muslim Corifor hádisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Arafar din ziba ruza asé, ruza iba zodi hono kiyó raké de óile, añí nobi Muhammadur Rosulullah Allar uore biccác rakít farir, etemad rakít farir, yakin rakít farir, aca rakít de, Allah taala manúic ibar ek bosór gorí félaiye de guná, arek bosór sámne goríbo de gunáre Allah maf gorí dibo, alhamdulillah. Kitab ola bohu mufassirine keram ókkole, mucarrihin ókkole córa goijjé de hádisor, sámne ek bosór gunáttun Allah ek bosór guná maf goríbo mani, Allah hoito manúic ibare ek bosór gunáttun Allah taala hefazot formaibo. Hoito Allah ek bosór gunáttun hefazot formaibo, hoito ek bosór Allah ibare endilla gunáttun Allah basaibo, ze gunár duara Allah naras ó, Rosul naras ó, endilla gunáttun Allah taala manúic ibare basaibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ei Arafar dinor ruzar fozilotor hotá bar bar hádisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bornona goijjé. Allaye Kuranor duara ayat donor morjodaban buzaiye. Tarfore zodi añárar kofalor modde ki leká asé no zani, rakí zodi no fari de óile ma, agami bosór e dami ruza ayat donor nosibor modde asé né naki nai hoi no fari. Etolla zeddur foijjonto maikor awaz zar, ó fordanocin maa boináin ól, guná sára hono honó manúic nái. Sogirá guná yó furaiya, kobirá guná yó furaiya, cúdor guná yó furaiya, gúcor guná yó furaiya, zenar guná yó furaiya, surir guná yó furaiya, dhañtir guná yó furaiya, manúicoré hoctó donor guná yó furaiya. Ó duniyar musolman, guná sára honó manúic nái. Aiyó, aiyó, 9 tarík zibá asé, ruza íbaré ehtemamor sáte adai gorí, agor ek bosór, fisor ek bosór gunáre maf gorái. Hayat motor honó biccác nái. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ziín one rot tákite, bol tákite hamai zaiban, moronor fore dekíban din ar fore ar kessú nái. Ze fuain endilla haindí, maincór góre góre oñittí, kerottí, alsói, manúicor góre góre lebari goijjé, garí salai diyé, hoto zonor suar háiye. E fuain de moronor fore babar diya somfot, baba hoóiye de e rastai torika loi hóros no gorí, emon rasta diyóre biyai goríbo, one kissú faitán no, moronor fore kissúi no zaibo onor kó. Zodi en ekkán rait, ze raittánor modde honó manúic ebadot gorédde óile, kiyamotor maçor din manúic beggún bihúc óileyo, Allah bóle manúic íbaré húc banai rakíbo, subhanallah. Rait íba óilde Idor dinor agor uggúa rait nái, hailla Id, aziya rait. E rait íbar mazé manúic ólor góror bútore keset ba, mobail ba, filim sári de, tibi sári de, telibicon sári de, mere muhtaram dustó buzurgó, onor góror telibicon, onor góror fuain de sók, osubida nái. Onor duanor telibicon, one nize eka só, osubida nái, onor juab one diban Allare. Ar bad baki aró manúicoré fúañre loiyóre zodi aññí tibi saidde óile, aró manúic ólore saibólla aññí cúzuk gorí diyí de óile, ar uggúa manúicor hanor mazé awaz zaibólla aññí cúzuk gorí diyí de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e rait yíanor modde ebadot gorónor hotá asé. Aññí dóne zodi rait yíanor mazé kúci gorí, ullac gorí, aññí dóne zodi nas gorí, kiyamotor moidanor modde manúic beggún bihúc óile onottún bihúc ówa foribó. Húc sára Allaye ze manúicoré ói raitor ebadotor binimoye banai dibo, one ei manúic ólor talikar mazé goilta no. Onottú zodi kiyamotor moidanor mazé cókticali húc wala boni tákito mone hoór, manúic beggún bihúc tákibo de halotor mazé, ó musolmanor maiyafua morotfua, dui Idor dui rait, hás goríyore ze sámne rait aiyé, kurbanor Idor rait, agor rait íba, íbar mazé bicí bicí ebadot goríba, telawot goríba, namás foríba, hañdiba, sódka goríba, touba goríba, Allah kiyamotor maçor din onoré húc banai rakíbo, subhanallah. Tóile Allah taala edún cúzuk donor fore dite, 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 e 10 din dilo, 10 rait dilo, abar ar hoódde Arafar din, 9 tarikor din, erfore hoódde Idor dinor agor rait, erfore hoódde Idor din, yaumul magfira, yaumul jaza, bodola donor din, bodola donor din, Allaye magfirotor gorónor din, maf goríbo de din. Ei dinor modde zodi añára kissú córiyotor niyom bongo gorí solidde óile, tóile kuali yíantu no façi. Din yían Allar hañsé bicí boro din, Idor din. Idor dinor din manúic óle kissú maincé kurban goré ar kissú maincé akika goré. Kitabor mazé lekédde, akika goillé sóhi ó, thík asé, kintu akika foroz né náki wajib? Keén hoiban? Akika óilde mustahabi amol. Ki amol ze? Mustahabi amol. Ekkán juab diyon, mustahabi amol no goró de óile honikka íballa bisar asé hono zaga? Hono ze? Mustahabi amol. Onottú goittó mone óile goríban, goittó mone no hoilé banda nái. Hono bisar nái. Kitab ola akikare mustahab thorai de. Mustahabi amol boro óibo náki kurbanor din kurban gorón boro óibo, hone hon sai? Kurban wajib óile to boro de boro. Kurban wajib no óileyo kurbanor din kurban gorón sobsaite beci afzal, afzal sobsaite. Etolla añárar huzur tara hono hono maze maze somoi hoite hoite en hoi fela de, hoto kurbanor din akika de dóile sóhi no óibo, kurbani januaror fúañra akika gola dile ibe sóhi no óibo, kiyólla hotá hoitó na né? Añára manúicor adot hóraf ói giyé de etolla, keén gorí de hoitó na né añára? Etodin no dibo, kurbainna gustor yián zaire akika de. Kurbainna gustor fúañre, kurbainna gorur fúañre akika dhúkai de. Zodiyo Hanafi mazhabor masala onuzai onor kurban sóhi óibo, akika kurban ek sáte de dile sóhi ó, thík asé. Kintu knowledge-or modde onottú ekkán jinis anon sa, buzon sa. Ei din akikar din to aró samne asé. Mane aziya din no fore, hailla din no foribo na akika? Idor tar hoddún din no foribo? Tar hodún di no faribó, tar hodún di no faribó. Hoóñtte raké, dite dite mosjid ítara raké hoódde eçé kurbanor bútore golai der goi de sóo. Otoco mosjid ítaralla ki nái? Akika nái, kitabor modde mosjid ítaralla akika nái. Ya hoóñtte baf mori giyé, dada mori giyé, añár dadalla baballa no di, goru uggúa loi, mazé 5 taka, sát borat, mazé fañs borat goille, maa de bafalla dui borat. Hoçé ítara mori giyé, ítaralla kurban di faijjó né? Ei jiníccán matár mazé rakón sa, akika mustahabi amol, bicíttu bicí loi zaile sunnot borabor loi zait faribán de. Kintu kurbani gorón yián ekkán endilla takotwar amol. Cúdu kurbani wajibi amol noó, cúdu ekkán noó. E kurbanir bútore Allaye manúicor zindigir somosto gunar mafor hotá golai diyé, subhanallah, somosto guna maf. Kurbani yián ekkán cókticali ebadot, takotwar ebadot. Ze ebadotor bútore onor mogfirotor gúcona to asé de asé, kiyamotor moidanor modde onottú fulserat faraibólla zeéñtte suwarir dorkar óibo, Allaye kurbani januar íbare gari banai dibo, subhanallah. Cúdu tai noó, kurbani januaror gaar mazé zedún kec asé, focóm asé, idún suwab Allah taala onor amol lekí dibo, alhamdulillah. Hodún fozilot, in beggún bad di akikalla dua di gorí diya. Etolla añárar uzur uggúa aziye, Afzanar uzur. Madrasa zette beton diye, hoóde añí dilam beci kúci óiyi. Kiyá? Hoóde aziya bazi akika dit faijjum de, bout dinor akika dit no farir de, bái, ocánti za feri giyé de, gór mazé siri felaito sar. Aijja ebbe no diyo akika. Ettar no diyo, rakó. Bout thaim asé dit fariba. Ar din arai felaiyé zano né? 14 din arai né? 21 din arai, to bezura din arai felaiyé to. Tóile bezura din zette arai felaiyé fore dit fariba, osubida nai. Ettar rakó né? Age kurbanor din kurban do, ibar bútore Allaye tuáñre hondilla borkot wala banai de tuñí dekíba. Añárar maincé cúdu akika ek borat táki, dui borat táki, Malaysia asé, ite hoóde uton añáttu ek borat akika táki, in dui borat, in no dis, in bad di kurban de, Allah toré dóni banai dibo, Allah toré izzot wala banai dibo, subhanallah. Añárar bezal óile antu kurban dine aile mottor, ete akika de kurbani miye hoóñtte gorit faijjum, bosór tiya sai táke de kurbanir fore akika golai dibolla, kurbanir fore akika golai dibolla. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, kurbanor din kurbani sobsaite beci afzol. Kurbani gontu zobai goron sobsaite beci afzol, sobsaite beci sowab, sobsaite beci fozilot wala. Etolla honíkka zodi akika dibolla niyot goijjón, gorí kini felain de itarar hotá, tar kessú hoibar nai, firaibar suzuk nai, samne di niyot goríban de, ehóno faile suzuk niyot gorí fariba no nai. Kurbani zontu sát borakor bútore onor dui borat ze akikar niyot goijjón, kurban don né? No di. Kiyá hoó, to kurban wajib no. Allar waste tui akika tar no dinne, fore dis né, bari bái, tui inor mazé kurban niyot gor. Allaye toré hondilla sowabor bhandar wala bana dekíbi, incaallah, incaallah. Allattú sobsaite beci fosondoniyo kurbanor din, sobsaite Allar hañsé fosond óile ehram do. Ze roktofat. Etolla Allah hoódde, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Allah onor gusto saibo de no januar. Allah onor rokto saibo de no januar. Allar hañsé hono foóñsibo de no. Allar hañsé foóñsibo de hono hon tokwa loiyóre kurbanor dinore somman goijjó, kurbanor dinor zonture somman goijjó. E kurbanor din aiccé, maincé beggúne kurban gore. Ite to dua di dóri giyé de hon boute akika in surait faijjum. Kiyá gorí dua di gore mustahabi amol hodún loi. Zodiyo diban, iyanor ekkán ehtemam asé, córiyotor mazé akikar ekkán ehtemam asé, iyanor ekkán somman asé. Kintu báire bái, Allar waste kurbanor din tui akikalla tana-tani no dis. Aró akika dibar bout din thaim asé tottún. Tui ei dinor mazé ek bák ziba raikkós, akikalla dui bák ziba raikkós, Allar waste inor mazé kurbanor niyot gor, ar bezal no óibo, fotowala tana-tani no óibo, beggún kurbani óiye de hoit faribo. E niyottán gorí cón, Allaye tuáñre sossol obosta, Allah tuáñre durbol obostattú firai aní, Allah tuáñre sossol ola banai dibo, incaallah. Niyot gorón Allar hañsé. Farim né de, incaallah? Kurbani zontu zoba gorér somot mazé, galar mazé suri di, ar hodún théng dóijje, les dóijje, bismillah hona foribo? Bismillah, Allahu Akbar, añára hoi de, uwá beggúnottú fora foribo. Ekka dhoóñr gorí hoó, beggúne ar no hoi añára. Córiyotor masala óilde, zará zará surir mazé ki diye? Át diye. Zará zará doot át diye, ítara ítara hoibo de, "Bismillahi, Allahu Akbar." Faile tuñí hoiban, "La ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Iín tin hoiyóre lamba dua ziín asé, iín faille hoiban. Ar noóile bismillahi, Allahu Akbar. Allahumma minka wa laka. Bismillahi, Allahu Akbar. Bal hotát hoiban Allah, folanar fokkóttu onolla kurban didde. Añára hoidde Muhammadolla, Nur Muhammadolla, Cukkurolla, Dil Muhammadolla, Háita Muhammadolla añára kurban didde. Íballa kurban didde no, íbar fokkóttu Allalla dedde kurban. Zibá diben, zibálla diben, íbar fokkóttun Allalla kurban diben de. Kurban doiya, íbar fokkóttu óibo de. Kurban óibo de halla? Allalla. Ín niyot thík rakiban, noóile bezal ói zaibo beggún, sodor bodor ói zaibo. Tóile kurbani gorur golar mazé át zará dibo, suri zará zará solaibo, ítarattún hoónnan wajib, bismillahi, Allahu Akbar. Ar bad baki gín no hoilé yó solibo, hoónnan bála. Théng dóijje, les dóijje, gaa dóijje, ítara yó hoónnan mustahab, hoónnan bála, no hoó de óile ki nái, ítarattú osubida nái, kurbani zontu zoba gora sóiyi ói zaibo, kintu zará zor goraibo ítarattú hámaha hoó foribo. Farim né de, incáallah? Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore aijja kessú dui ekkán hotá hoó giyé Arfar dinor somporke. E Arfar dinor kimoti buli mone gorí, kodor goríyore, etodin rakí no faillé yó, Arfar dinor ruzaré óile yó kimoti buli mone goríyore, añárar magfirator wosila bonibo de yián niyot gorí, Allah añára beggúnore Arfar dinor ruzaré ehtemamor sáte rakíbolla beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil